Nunatsinni naggueqatigiit arlaqartut akornanniipput naggueqatigiit inuit. Ukiorlummat ukioq manna qimusserarfissaanarpa? Pulaartoqarlutit saneruit ittoortitsissaatit. Tamakkuupput ukioq manna kulturip siulliup aallakaatinnerani ilaatigut isiginnaarsinnaasasi. Naggueqatigiit inuit taakkuttaaq nunatsinniipput. Soormiuna taaguut inuk atorneq ajoripput? Tassa assigiinngitsunik nassuiarniartarpaat, ilaasa qallunaatsiaaninngaanniit oqaasersiariupput. Ilaasa Alaskaminngaanniit oqaasersiariupput. Ilaasa qallunaaninngaanniit oqaasersiariupput. Kisianni tunngavissaqartumik uppernarnerpaajunnguatsiarpoq Poul Egedep, Hans Egedep Bojenni 1730-kkunni 50-ikkunnilu oqaatigisaat tassa qallunaatsiaanngooq kalaalernik taasarmatigut qallunaatsikimmata namminneq imminnut inunnik taajoraluarlutik qallunaat taaguutaannik taasarput qallunaat tusaatillugit. Taava 1870-ikkunni Samuel Kleinschmidtip taanna oqaaseq, kalaaleq suminngaanneersimanissaanik, ilimatsaallugu oqaatigaa skrælingiminngaanniit aallartissimassasoq. Tassa nalitsinni nalunngilarput skrælingi isumaqartoq qulooq, qunnuttooq, sorpajuk. Miilu Lars Lund, seminarialektori eskimologimillu ilisimatusarnikoq isumaqarpoq oqaaseq kareelimit aallaaveqartoq oqaaserlu inuk atortalertariaqaripput. Uanga assorujussuaq taaguutitoqarput inuk utersaarfigerusukkaluarpara. Taanna kisimi iluamik tunngaveqarmat. Allat taagueriartik soorlu kalaalermut tunngasut eqqoriaanerinnarnik aallaaveqarput. Kisiannili iluamik oqaluttuarisaaneq aallaavigalugu ila takutissanillu aamma peqarfiusoq una Finn Gadep Grønlands historie siulleq. Tassani allaasseqqissaarneqarpoq kikkorpiaanerput. Tassagooq Claus Sørensen, kingorna Claudius Clavus Schwarzimik ateqalertoq, 1424-miit 1440-mut nunat assingi siornatigut assilineqarsimanngitsut takusimanngisani taqamut titartarsimagai. Norgep nunattalu ikersua pygmæeqarfinngortissimavaa, Afrikami inuit angivallaanngitsut tusaamasani tassani nunaqartillugit. Nunatta kangia nunallu isua ilanngullugu titartarsimavaa. Tunumi Ittoqqortoormiit nalaani allassimavaa. Karelien Fields soorunami palasersuup taassuma Hans Egedep nalunngivippaa qanoq isumaqartoq. Taavali Norgemiugaluarluni tusaamasimanngilaa karelit sumi najugaqartut. Karelit maannakkumut allaat najugaqarput Nuummi arnat marluk kalaallinut uillit oqarfigisarpaanngillat kalaaliunngilagut uagut kalaaliuvugut nammineq kareliugamik. Kalaaliuneqartarput. Taanna Hans Egedep tusaamaannarsimavaa isumaqarluni ungasissorujussuarmiittoq. Kisianni maannakkumut tassa Finlandimi Ruslandimi killeqarfiani nunap ilaqarujussuaq taama ateqarpoq. Hans Egedep oqaasii atorlugit taaneqassagunaq kalaali. Kalaallimmi imminut taagulerneq kingusinnakkut aatsaat pivoq. Tassaana Henrik Lundip nunarput toqqarsuanngorugut aavit taalliarimmagu. Taalliaq taanna nutsigaavoq Du gamle, du frie, du fjeldhygge Nord. Norgemiut ilaapiat. Taavalu toqqallassimavaa Henrik Lundip nunatsinni tutsikkamiuk, nuna taakku imminnut assigeeqimmata ilaa. Taava tassani oqarluni kalaallimik imminut taagimavugut. Tassa taamanikkut aatsaat nipikannersutut taanna pineqarpoq. Kisianni uagut angajoqqaagut, uanga maannakkut 82-inik ukioqarpunga, angajoqqaakka kalaalimerneq oqanngisaannarput, inuuminertortuupput, inuumerneq tassaappat inuit nerisassaataat. Illuatungeralugu qallunaamanga, qallunaat nerisassaataat. Qallunaarlu tassaammat qavanimioq, qavannaaneersoq. Aamma oqartaraluarput qallukkaat, naakkaat, qallunaat, ukuorsui ila peqqoqarpallaaqimmata umiartortut eqqaallugu. Kisianni tassa kalaaleq taanna maannaannaq takkuttoq Ukiuni kingullerni aamma kalaaliminernik taaguusiuteqarami pissusissamisuunngivikkaluarpoq. Inumerngit uagut nerisassatigut taama taaneqartarput. Taavalu taanna taaguut inuk tassa taaguutigaarput kinguaariit naggueqatigiit ila aqqussuaq 18.000 kilometeri atorlugu maanga apuussimasut Alaskaminngaanniit Aleutit aqqusaarlugit. Taaguutigaat maannalu maannakkut suli asanerunerlugu sassartaarutigaat inuk. Inuit Ataqatigiit allallu ila taaguut pissusissamisoorput. Kalaallinik taagorunnaartariaqarpugut, inummut puuniartariaqarpugut, soorunami immikkuullariaqatigut kulturerpullu oqaatsigullu ila sassartaarutigissagutsigu. Illit qanoq isumaqarpit? Kalaallimmi imminut taasassavat imaluunniit inummi? Kalaallit. Sooruna? Uanga meeraallungali taanna oqaaseq aalajangiunikuuara. Allatut taaguuserusunngilanga. Naluara qanoq eqqarsaatiginikuugaluarpara, kisianni aalajangiitinnaarpianngilara, kisianni uppa aamma inuk taanna aamma kajuminartiivoq. Tassa qaatoqarattali kalaaliuvoq, kisianni tusartarnikuuara inuk ila. Taanna atorusunnaarnerugaluarpoq uanga isumaga. Uanga tusarnerisarpara soorlu Inuit Nunaat, aamma inuit. Kisianni soorunami sungiusimavara aamma kalaaleq oqaaseq taanna. Kalaaliullunga qaatunnikuugama suli kalaaliugunarpunga. Kisianni aamma ajorinngilara inummut taajussagaluarutta uagut naggueqatigiit inuit taanna ila. Oqarneq ajoratta naggueqatigiit kalaallit. Naggueqatigiit inuit taajuleraatsigit, avannaarsuaniittut tamaasa eqqarsaatigisaratsigit taanna aamma ajorinngilara. Tassa immaqa tulluarnerusaraluarpoq inummik taasarsinnaasugut. Tassami inuiugatta. Immaqa kalaallit. Immaqa apeqqutaavoq nammineq qanoq imminut isiginerluni. Kalaallit, kalaaleq. Soormita? Tulluarnerusorivara. Tamarmik ajunngikkaluarput, kisianni immaqa kalaaleq pitsaanerusaraluarpoq. Ukiorluppoq qimussertartunut, aputaasappoq sikkorlullunilu. Taamaannera qimminut qanoq kinguneqassava? Tassa sikusarnera massakkut kinguariartortupilussuunera malunnarsivoq aatsaat 90-ikkut naalernerani sikuniartarnera maani. Ukioq kingulleq februarimi aamma sikullatsiarput saqqarput. Kisianni ukioq manna ilimanaateqanngilarluni taamani pisoqariataarsinnaasoq soorunami naluarput maannamut. Qimussernerfilassinnikkuunerit kipiluttunaqaaq, qimassumik nuannarisaliulluni, qimassumillu piniariartornikuulluni, aavarluni, sassiarluni tamakku. Qaatunninninngaanniit tassa qimassumik angalaartuugatta ukiukkut. Taamaattumik soqutigisoq tupinnanngitsumik maannamut ilaasortagut tassa upertiiffinnguatsiaq. Siullermik ilaasortat amerlasoorparujorujorujunikuupput. Taavalu kisianni massakkut ilaasortat akuleriilernikuupput meeqqat inersimasut ilaasortarivagut. Sukkaniutitsiniarnermi aaqqissuussigaangatta peqatigiiffimmut ilaasortanngoqqaarnissaa taanna siunertarigatsigu ilaasortagut massakkut ikigisassaanngikkaluarput. Amerlapput ataatsimut katillugit. Qimmioruttartullu, qimmitaartartullu aallaavigalugit, qimmit ikittuaraanngikkaluarlutik, ikittuaraanngillat kisianni qimussertartut ikilinikuullutik. Aalisarnikuuvoq qimmit aqqutigalugu tikeraartaatigalugillu takornariassallu angallassuserlutik ilaatigut. Assorsuaq maanimiut qimmillu eqqarsaatigalugit assut. Kipiluttunarpoq sikussaarnersuaq. sunngiffimmi ilaasortaagut taavalu ilaasortaanngitsut sunngiffimminni qimmitik qimusseraatitut atornerusarpaat. Taavalu takornariassanik qimussiussiniarami tassami annertunngassaanngillat aamma qimussiussisartugut. Meeqqat qimusseraartorujuupput taavalu tamakku ilaasortat inuusuttut inersimasunngoriartortut qimussernermi aallutaartut massakkut tassa aalaakkaasumik qimussertuaannarunarput sunngiffimminni. Tassami nunanngitsumik sineriak tamarmiussooq qimusserfiusartoq. Kipiluttartorujussuarmik aallartinnikuuvoq. Apiumaataarluni, issilerumaataarluni. Pigaluaraangami issilitsiaraluariarluni, kissaqqittarluni, nittaalarsuaq amigaatigiarpoq takkutissaanilu nunap apinaa ajuleqqanikuugami. Taavalu taassuma assianik arriitsuararsuarmik tatsit qeriartornikuullutik. Assut qimussertartunut sumikkaluartuniluunniit kipiluttartorujuugunarami. Nunagissumi qimussertartut eqqarsaatigissanngikkakka. Aputassaq anorlutitsinerusarpoq imaat sermivinngornani qeriinnarluni, qummut sammilluni qimmit aluinut kilernartunngortarami. Uku sermi uku malissuinnaagami taanna sermi allaasarpoq quasaannartarpoq taakku. Suu, kisianni tassa qimmit kukiinut aamma ajoqutaasartorujuupput sermiuallaakku allassagamik. Silaannaap allannguutaasa Ilulissarmiut inuussutissarsiutaannik allannguinerat ilanngutassiami tullermi takuneqarsinnaavoq. My name is Qivioq and I come from Greenland. For thousands of years, Ukiorpassuarni uagut inuit nuna atornerlunngilarput uumasui pinngitsoorsinnaannginnatsigit. Kulturitsinniippoq nunamik atornerluinnginnissaq. Itsaq inuit nalunngilaat Sassumap arnaata uumasut nakkutigigai, nutsaminullu toqqortertarai inuit suusupaginniinnarlutik pinngortitaq asuli pippassuit. Inunngorniinniilli sermersuup tallimangaarterutaa aappoq, aanneq Sverigitut annertutigisoq. Kangerlummi uunga ingerlagaanni Kangerluup paanut sermip killiffii takuneq ajornanngillat. Sumut killissimasoq. Tassa tamarmik sermeqarsimagaluarpoq. Paani tikillugu. Kisianni ilorpariartortuarsimavoq. Suli ullumikkumut annertunerusumik ilorpariartorluni. The weather is changing. Sila inuunerpullu allanngoriartorpoq. It's all changing rapidly. You can see that this ice used to be Sikkorittarunnaarpoq. solid in the winter time. It's not getting solid. Ukiut tamaat angerlaviunnaarnikuuvoq, sivikitsuaqqamik sikuusarpoq ukiakkut. Nersutit nakorsaata oqaatigivaa qimmit Qaasuitsup Kommuniani ikiliartortut sikussaarnerat pissutigalugu. Ikiliartorput. Silaannaap allanngoriartornerani nassatarisaani. Ima ataatasi aalisartuuvoq ila. Suu. Taassuma qanoq malugisarpa? Aalisartarpoq taava pisaqakippallaaleraangami torsukattammi aalisariartarpoq. Nunarsuarmi silaannaap kissatsikkiartornerata uumasut avatangiisii allanngortippai. Aalisartut avannarpasinnermut aalisariartalerput aalisagakilliartorporlu. Piniartut puisittamik amianik tuniseqqusaajunnaarnermikkut isertitatik annaavaat nutaamillu eqqarsartoqarnissaanik pisariaqartitsipput. Massuma immiunnerata nalaani Ilulissat avataanni immap naqqata iluani uuliamik nassaartoqarpoq. Isiginikuusarparput ukiut ilaanni anorersuarujussinnaasartoq, allaat sakkortoorsuarmik. Massakkut kisianni tamakku anorersui pinngortartut soorluuna amerlisut imaluunniit annertuninngortut sakkortunersuanngorlutillu. Immaqa tamanna silaannaap allanngornerata kingunerata aamma ilagisimasaq. Kujasinnerusumittaaq silaannaap allanngoriartornera naatitsivittut sunniutaanera aamma takuneqarsinnaavoq. Suu, anorersuup naatitsivipput aserorpaa. Anorlernerusalersimava? Aap, piffissap taamaalineranut naleqqiullugu anorituneruvoq. Ukiami taamak anorlertigisanngikkaluarami ukiuuneranili. Ukiumi aputip nuna allannguutsaalisaraluarpaa, maannali panerpoq, nunalerinerlu pisariuvoq. Naggorissaaneq piniarnerlu iluatsinngippat inuit suna inuuniutigissavaat? Suliffeqarfissuit avataaniit tikerartut amerligaluttuinnarput. Uuliasiorlutik, aatsitassarsiorlutik, aluminiumullu nukissiuutissarsiorput. Our generation has witnessed a Nalitsinni inunngortut misigisimavarput pinngortitanit pisuussutinit inuuniuteqarnermiit aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit tigoriannaajuartunik paarlattorluinnaanut nutaaliaasumik suliffissuaqarnermut ikaarsaariarnermut. Aamarsuarsiornermik, orsugiassiornermik, kuultisiornermik ullumikkullu allaat najugaqarfigisanni immaqa uranisiulernermut. Here where we live, maybe prospective uranium mining as well. Pinngortitamik inuuniuteqarneq, piniarneq, inunnik qanganiilli ingerlanneqarsimasoq kisimi inuussutissarsiutaajunnaarpoq. Suli puisiminertortarlutalu arfiminertortarpugut, piniartarpugut aalisartarlutalu, kisianni inuiaqatigiit ineriartorput, allatorluinnarlu atugaqalerlutik siunissat allaqqinnaat atugaalermata. Society as such must develop and function on entirely different premises. Kingunerisaanik nutaamik eqqarsariaatsit periutsillu siunniunneqalerput. Ukiualunnguit ingerlaneranni taamatut allanngorneq ajornakusoortorujussuuvoq, sapernangajavittarlunilu. Kisianni aqqusaakkagut akueralugit inuuniarsariinnarpugut. Issittumi avatangiiserput uumasuilu illersorneqartariaqarput. Uumasullu ikiliartorlutillu assigiinngiiaarunnaariartornerat akiorlugu uumasut assigiinngiiaartuassappata. Silaannaap allanngoriartornera unitsilli maanna iliuuseqarta. Saqqami Ilulissat avannaaniittumi 1960-ikkut aallartilaarnerani aallakaatitassiortut Saqqami meeqqat nuannisartut silagissiortullu assilisimavaat. Akornanni inersimasut sulipput, ilaatigut nappartanik ikummatissanik imalinnik tikiussisoqarsimammat angutit ilaat nappartaleripput. Kalaallit itsaq ussataat upperisaallu taamatut taaguusikkamik atuakkiaqarpoq. Tassanilu siulitta inuunerannut ussatit upperisallu atalluinnarsimanerat atuarneqarsinnaavoq. Pulaartut kamillaangagaangamik pulaarfimmik pingajuillisaasarput. Tulukkat qarlorulukkaangamik tikiuttussanik siulittortarput. Pulaartoqartillugu natermik sanertut ittoorsaarisarput. Tassalu kulturi siulleq 2011-imi aallakaatittoq. Kulturi tulleq kingullerpaarlu 27. januaarimi aallakaatissaaq. Qujanarlu isiginnaaratsigut.